Puanga ki te rangi, ko Puoro ki te whenua. I tino ātaahua te ata, i tino tau te mauri i runga i ahau, nā te whakapono pea ki ngā atua i tau mai te mauri kia, oh, kia mahi ō mātou mahi i tēnei ata. Nō te ata nei i te marae o Parikino e tata ana ki Wanganui awa, tākina ai ngā ruruku ohomauri i a Puanga, i a Matariki, e nā mokopuna o Te Rangataio'o, he kaupapa waka tōpū rangatahi mō Te Awa Tupua o Wanganui. Tēnei wānanga ko Puanga ki te rangi, Puoro ki te whenua. Ko tētahi mea i ako mātou i tēnei wānanga kia kimi i tō tātou reo i roto i a tātou. Ki ahau nei, ko Te Rangataoho he kaupapa tino whakaora i ahau, he kaupapa ngākaunui ana ki ahau nā te mea nui ngā akoranga mō Te Awa Tupua, mō tō tātou marae a Parikino, he nui ngā akoranga he tino ngākaunui ana au ki tēnei kaupapa. Kātahi anō a Ngāwai Te Rongorau rāua ko Manurereao Smith Mullaney ka inoia i a Puanga kia tīmata te Tau Hou Māori. I mahi i ngā karanga, i pū ngā pūtātara, ka tae mai ētahi karanga, ētahi pao, ētahi mōteatea, ētahi pātere, āe, ka tae i waka ngahau atu ki te iwi, ka tae i hākari tātou katoa. Kia mau kia ita, ki tō tātou Wanganuitanga. Kia Māori te titiro, kia Māori te whakaaro. Ua haere mai matou i Aotearoa no te wharere i te wanaunou nei, no Aotearoa, Rama, Petina, E te ie hapi ra, te ranga te oho. Kua kāmeamea te hautapu nei e nā manurere o Tahiti, kua hongia te kaupapa rangatira nei. Ahuru ma Tahiti to matou nati nati ra i te ie here, i te ie hou wheti no te mea E wheti'i ho e tatou. Ho e tupuna, ho e wheti'i, no reira matou i haere mei ei unei i Parikino nei. He mea nui mō tātou kia āta whakaarotia mō tēnei mea te haere tonutanga o o ā tātou tikanga o Wanganui mai te kāhui maunga ki Tangaroa, e, me kaua tata e tatari, me timata ināianei. He mea nui ki te mana whakahaere o Te Rangataio'o a Rama Ashford kia tautokona a Wanganui iwi ki ēnei kātū wānanga, i a rātou e whakarite ana ki te haere ki Tahiti a te Oketopa e kainamu mai nei. Ko te haere atu tātou ki Hawaiki rā anō hei te 10 wiki tātou whakatere atu ai ki Rangiātea kia mōio mai rātou, kia mōio pū mai rātou, e kore rātou e ngaro, he kākano i ruia mai e Rangiātea. Ko aku wawata kia Tākoha i ngā kupu kōrero o tō tātou whenua o ō tātou iwi ki ngā iwi o Tahiti hei huakina i te kuaha mā rātou kia wai he wānanga pēnei ki a tātou. Kua oho rā te ahikā o Warewiti, e witawita ahi nō te ahikā o Taputapuātea, e wanga ana ki āna uri. Te Kakenga Kawiti Bashara, Taieri News.